Stari, tako, po spominu bom štrudel naredil enkrat v life, da zdaj sem ga delal, nimam pojma, kaj delam. A jabolka najprej lupaš, tam dela Lifesaver. Aj, pa ti, a so rejo, kaj novega drugače. Lupine za svine. Trp prasice. Drugač pa, ker sem bil otrok, ker sem se meril pri mami Pepsi, si dobil jabolko roke, si moral pojesti vse. Edina stvar, ki ti jo ni bilo treba pojesti, je bil pecel. Sem moji tamali to zgodbico povedal, pa je kar debel gledala. Drugač pa špam dal štrudel, jabolka. Bring me the paper towels there on the couch, please. How about paper towels? Could you bring me the paper towels? Thank you. Hey, paper towels, man. Paper towels. Fuck, otrok, stari. Paper towels. Higher. Ow. Pa pečko na koliko, ha? 200? 210? Te stanem sam delu, to je jasen, ne? Jebote, Peppa Pig. Rozine, a? Pa pereš rozine. Že dolgo časa nisem vedel, da so rozine posušen grozdje. Mi je narodnja. Pa pinjole, a prav, popražati prej? Ne, jih moram. Kaj pa če bi še malo cvirkov dodal? Ni, to je z drugega filma. Ok. Moram jesti tukaj cukrat, ne vem. Zgaj pa kakšnega recepta ne pogledaš, to ne vem. What's the worst that could happen? Cimet, imamo cimet. Nimamo, no. Vem, zato on to sto dal zavil, pa dal pečico. Jaz ne vem, stari. Da nos včasih kdo niso, da se jaz delam, da ne vem, pa v resnici vem, ker jaz v resnici ne vem. Moja teorija je, ne glede na to kvas naredil, če si dodal rozine pa pinjole, bo ziher dober. Moja mami se pa sad za glavo drži. Bože, se čuvaj. Moja mami je zvrstna kuharca. No. A moja dva brata, mojega sta tudi kuharja. Kaj na Juvka? Stari Ferrari. Imamo še kakšno tako rimo? Imamo kaj na Hyundai? Kia Mia, Lotus Šmotus, Fiat, daj nekaj prebija, imamo ga. Znaš rekel, da v Quickiu ni nobenega avta? Lej, tole je ta nov Mercedes C, testna avto. Kaj si bruke delam? Mislim, da je redi. Ker ne upam ven vzeti. Malo se je postav, ampak naš odga. Pošmo brutalno iskreno verzijo. Takole zgleda, Ken velik, rjav. Ja, nač, obdukcija. Lega. Kako zgleda? V redu, a? On je Salt Bay, jaz sem pa Sugar Daddy. Slavje pa, Marka! Kar gospod Štrudel mi reče, prav.